Sasani shawi shabaya ani bekhani kokrok to faide ang tini ani off video ni bising tui norok jotono kebang kok sai khenari nai tai ang kha khlayo norok ani kebang kok no pai thak jorate kechang khlai ajogoi khangar yak songoi khnai tongano hne khnai tongnai hedana to puila sekang no happy diwali norok jotono ani okra chakra rongno ani khulumung yafaro tai ani kusu kebai ani sak chalai rokno ani khani hamjak ma kuplung yafaro norok jotono no late happy Diwali angkha khlayo this Diwali wo norok ni family wo walai shuklai angya kare jotono happy khlai enjoy khlai kana hnei norok ni kai torok eba norok ni matai rok norok ni nukhung no kebang blessings ritheng ang wish khlayo ani bkhabai to sana mujungma kok hangke to kebang mano tongo bkhawo fia ba ang tini kaisa topic no tui sanai ang kebang ma borok ni khugo no khanaka je buri rok ni nok nukhung kare hinei actually I don't know abo busuk jorate kubui fia ba wan sugui nai khangke agi ni kok rok je samani abo kisa related no chini reality by hedana to ang puilani simi chengai naiwano ani kok rok ba chuda chano chaya abole ang saimia fia ba chaya tongkha hangke na kardi fia ba ang je okra chakra rok samani khnamani abono no ang sanai tabuk to puila sekang buri rok achai kha hangke buma bufani nogo amoni ulo bosai bosa eba bokrajak bokrani nogo aboni ulo last wo basa batui tori logoi nangbo hamjak sajak mankha hangke buri chuk bura angkha hangke taisa nang nije basa bai pusi jangnai to basa ba hamjak ni nogo hedana to buri rongni nong nukhung kaisa jaga stable gure nyongi thangka to agi ni buri chuk bura ni kok tei hingke buri rokni nok nukhung kari hedana to agi ni buri chuk bura ni kok rok no bujang ignore khlaimia hedana jora wo borong ni kok thairok belaino nangko gui thango jora wo nangya keplewi thango fia ba yes nangkuk mani no bango jeng last end ro hangke masawo khuksale je agi ni kogo sitongo hai rai hne tabuk a kok rok no kifili nangai tongo hne jeng masalayo waisa issue hayadana to ang ani every video ni bising ti each and every topic no ti kok samani bisingo kaisa reason tongo to tini ni ani o video ni bising ti ang je kok no sawi tongo abo ni bisingo bo kaisa chikon sa reason tongo agi ni buri chuk bura rok ni kok thairok to nango I respect their words haipano ang borok ni kok thai no ka suwoi bar suwoi ang ani life no ani mote ani mujung tui khlai settle khlaina mujungo tabuk je society wo nukmani agi ni kok thai ni mote henga hangke to buri rok ni life stable kurino puila wo muwa bufani no ko pusi jago aboni ulo bsai bsa bakrajak bakrani no ko aboni ulo burchuk bura angai thangka hangke bsa buti be pusi jago to stable kurino angai thango naina thangka hangke sana thangka hangke abo kaisa next by next generation follow klaima haibo angai thango jeng khoroksa buri angai ajai phai mungsapano klaime ya hangke khoroksa bumani busla chakri gnang nai kaijana mujungo life settle khaina mujungo amoni ulo nang mungsapano klaime ya nang housewife no angai tongnai ang manikha je nini busai khoroksa job khlayo eba kaham samung khlayo rang kaham ajiwo nini busa butuino doctor engineer banker je sapano snam kata borok kolo kotor kuchuk snamai akoi nang khoroksa bari angai nang obono expect khlainai je ani busa ano charinai ani busa ano khaninai ani busa ano pusinai hini but nang je wan sukma tei angnai amo bo sure yablena to ang ani life no je ang ajai phaifro ni simi wan sugui nayo ajai phaifro to ang saimi ya bahayang ka but ang je kha sipro ni simi ang wan sugui nai kha ang tini suddenly haino ajogui tomang se okok no wan sugjak teingo to Diwali ni jora bo ngai tongo hungke jeng to khorok tam no buri rok mamang hangke belakheno wan sugjak nai kok haya dibana buni nok lukhungo thangnai nijeni income kri hingka hangke lekha pora khlaibo mung sapano dam kre tabuk ni jora wo tabuk ni generation nang khorok sa well educated buri ngai tongai government job no nangnai government job man kheno nini life settle khainai nang kai jangnai bor jangnai family khanai abo haike nasingai tongai bo chukya angya haya dibana belai ni wan sujangnai tabuk ni generation no tabuk ni jora wo tabuk ni zamana wo to amo to wan sukjani wan sugui kulpaya to jora man kha hangke amo hai kok rok jang kebang ma salainai kebang ma share khlainai to tini ni chini main topic obono je buri rok ni nok nukhung stable kri fia ba ang tini okok no ka suwoi tan suwoi kaisa kok sanani mujungo je buri rok ni nok nukhung busuk tong bo jaga tong kri abole ang sasugui maya fia ba ang khoroksa buri angai anile nok nukhung
nukhung tongo no hne ang maniwo je tabuk ang tongui tongo o jagawa ang belai kheno khusi o jagawa ang ani sak ne ra simi choliwo hne wan sugudo actually positive way ang sai tongo tamoni bagai bahai ke ani ras choli bahai ke ani nok nukhung ongkha hanmale ang norok no kaham khlai srai khlai sai khnari wano to ang khoroksa bwrwi ongoi achai phai ang ani ma baba ni nogo torkha lokha jakha nangkhana amoni ulo ang government eba sarkar ni hostel tongkha porikha belenyo kaham kok to pora suna khlai baye ang ani high level lo porina ni bagai ang agoliwo phaika ren tongkha porikha poribai akobaye ang je ani sakthari samung khlai mansak ani family no financially support khaina ni bagai ang je samung khlai mamani khayo je samung khlai mamani means ang ani kaisa samung no je chikonsa rignai falnani samung chikonsa business to a business ni bisingtei kisa misa sini mungman kha balakheno kaham kok to sak balakheno proud feel khayo waisa wan suginai kha hangke at least ang khoroksa bwrwi ngai asak jorale khlaiman kha hanai to ani loglogi ani manai songbo khoroksa bwrwi ngai achai phayei onek no family no support khaina ne try khlayo tuition sok phrengo tam khlayo gobang ta mane kaham samung no khlayo hamya samung ya to norok bu nugui mano jeng salpung nogo tongo norok bai kerengei video share khayo ha dibana jeng tamo khaya je on screen no je camera wa je video ni bising tin norok nugui tong mani jeng real bo amo haike no tongo obviously jeng kaham ge no tongna ni try khlayo to ani nok nukhung stable tabuk je ang tongui tong mani o jaga no ang ani kamiwo ani om thai thei klai ma jaga ani nogo ang thangpa no se ang asake comfortable feel khlaya je ang tabuk agoliwo tongoi tongo belai kheno ang ani hini wan sugu ang comfortable feel khlayo to tini diwali ni jorawa jeng belai kheno kobang enjoy khalega hangke ang ani o video ni bisingtei ani rent owner ani bara malik rong no belai kheno hambaya farnamu jungo tamni bagai hingke borok jengno borok ni family ni hisa hani wan sugoi borok ni family bai baksa jengno borok ni tongthok ni dino tongthongni jorawo jeng bai baksa pal baksa khlai celebration khaina bagai jengno ringo naisingo baji soknani bagai to belai kheno hambaya faro last year ro amo haikeno jengno enjoy khairika to taklai BCO bo jengno ekdom belai kheno kobang enjoy khairika to thank you so much thank you to ang baksa ni comment nugui mano je jengno sunggu norok bahaike amo haike mang tongoi man bahaike amo haike mang wari khe tongoi man hanei chini bo dukhu kosto tongo haifano jeng try khlayo at least mani tongnani bkhano halka khlai toninani to jeng je jagao tongo a jagao no jeng chini hini wan sugo chini hini maniwo jeng free ke tongnani try khlayo tai jeng je try khlaima mote no jeng amo hai borok rok bani malayo to haini bagai no jeng taibo kaham korang khlai tongoi mano to norok bo try khlai di hamya jorao fano at least kaham wan suknani bagai uklogo je engma engkha buskango tamo ongno bahayong no aba ang saimia fia ba tabuk je jaga ang tongoi tong belai kheno stable belai kheno kaham belai kheno suk santi ani nijini nok nukhung haima tongo abo haike ano feel khairi mani hingke ani family no feel khairi wa ano tamni bagai hingke ang kami rogo thangka hingke nogo thangka hingke ani family members rok ano charina khanina ano rohorna bagai mikiteng ro khatika hingke borok always amo haike sao nini nogo tamo tongkhuba nini nogo tamo kariba nini nogo thangai aram ke chasidi jeng nini nogo berai phainai nini nok nungsi adjust khaidi nini nok nungsi naidi nini nogo nungsi nini manai songno tui tongni abo haike sajangmang no ang tabuk je jaga tongoi tongo o jagao o nogo onukhungo ang ani hini maniu bkhabai no to kaisagi borsagai thangmani ulo afroni kokle ang tabuk sasugoi maya fia ba yes tabuk ang je tongui tongmani obono ani nok nukhung tai ani family tai belai kheno stable tongo hne ang wan sugu to ang saksang no belai kheno lucky hini wan sugu at least bui haike
Poribaya klayay chela chakri gonang mano maya hanay yang kok surlayay kai Bwrwi roho jakliya at least to belai kheno sak no freedom man ka hani wan sugo to family rok by time spend khainani belai kheno jora kabang tongkhu honi bu wan sugo saimia jora bufru pai thangno fiaba ya phawo goni nai kha hangke kaisa klayay belai kheno jora kabang no tongkhu haya dibana to sak no belai kheno laki hini wan sugo tai kaisa kok buijung no wan sugui mano bwrwi rok mamang bahai ke buma bufa bai haksal tongoi man bahai ke buma bufa no khatangya tongoi man bahai ke family bai haksal tongoi man hane jengbo khatango jengbo malanya mujongo fiaba majburi jotoni no samong tongo haya dibana boho kaisa sanai to buma bai balai kheno sakthari samong khlaina nango nono kebo magana chari glang nono kebo magana khani glang nini life o nini jibono je buji arok ulo buji nai ek teka phano nini oro magana ya phawo phaigalak je phayo abot bebak no kochogoi thangbayo je manino nong free o mano move po mano amane nini thani o lifetime tongrogya abo nong kaham khlaino wan sukdi tai kaisa kok tabuk ni jorao ang nugui mano je chela chakri grang hingke no bwrwi rok fat chaka kaijagai thango fiaba kaijak mani ulo kabangma status nugui mano kabangma nijini mujung tui tongmaya fo nijini mujung tui chaimaya fo to ang amo hairong no sana mujungo je chela chakri grang hne jak thangai tamula bangkha aboni slaiba buma bufani nogo salo phaisa berma boti bai mos deng bai mai jawoi tongkhe pano taisa fan khakamo baka sarangkamo hai angma tongo to baksa bwrwi rok chajagya angnai ano but abo reality si kaijangna bagi ano bo force khaikya ani ma baba to force khaya but ani nana kisa buri bla to bo buri ni mote buri ni kok sawo hungke agi rogo ang class 11 12 tai ang college kadro rogo kok rok sokpayo tamo job khainai fo hai fo tamo rok hone kok rok sokpayo to ang abo rok no ignore khlaino tabok buskang ago kha to tabok ani family ni faijingti kuno fano force grei to balai keno santi ke tongoi tongo ang to no rok nugui man khana jeng bahai khlai settle ke tong to o jaga o jini chikon sa mondir kri phano chikon sa matai toni jangne ason snamai jeng o jaga o no pujari jao jeng hindu ba obviously jeng chini matai no mani nai to diwali ni upolokhe jeng tini o jaga kisi sa pujari lai mani je mansak je chuksak to candle ni jaga o ang dia soknani belai kheno hamjago to naidi naithok khlai ang busuk dia kabangma khlai sogoi rikha tai kaisa kok jeng family bai hakchal tongya jeng family bai always gana no tongu ma bai baba weekly chini oro phai up down khayo jeng no nai phayo moi khiteng ro ri phayo tai nana bai dai always no sal phai ka hangkino jeng khorok tam no jono waisa khlai sal ni waisini kol khlayo mungsapa no samong kore mungsapa no kok kori phano only call khlai chini khorang khana bagai simi pano call khlayo to amo hai family no chini life o man kha jengte mungsapa no nangya seriously to norong nugui man khana jeng bahai ke tong to ang sak balai kheno lucky feel khayo je at least omo hai siblings rok bo man kha ani thui bara rok bo belai kheno caring person ang sanja klai nogo hapaya hangkeno ana call khlai layo bai ko to nang boro nogo phaya da koita sok pai nei hinei to kha khama hayengo am hairok sake to always no ani video clips ni according ani kok to onya video clips alada juda tai ani kok thai ani topic juda to tini ni chini diwali belai keno special belai keno khaksang maman kha belai keno tong maman kha to khaklayo norok ni family obo kabangma positivity kabangma hamjakma kabangma blessings matai rok tai kaita rok lukhlai ri thang hanai to khaklayo paithak jora tinorok jotono video no skip khlaya kare nai tong khana hanai to sabo specially video no skip khlaya kare kubui no nai tong kha please comment khlai shala bo borok ha masuk video no kedukma jora romoi skip khlaya kare nai tong khana baksa borok to tatal sanai but please diwali ni upolokhe kubui kok sana ni try khlai di tai of course yes norok jottono no ani hamsak ma kabangma kuplung ya faro tai naidi ko baji bo busuk naithok ko peri tongkha o baji naithok ko jeng ke perma haike no norok ni langma bo norok ni family bo naithok khai jengbak angai tongthang tata